No niin, tundub, et 3D, see on kino tulevik suures osas. Või vähemalt üks suund, kuhu suunas kino praegu liigub aga jõuliselt. No olevik juba tegelikult praegu seisub. Et need filme toodetakse ja toodetakse ka teie kaameraga. Mille poolest siis teie, milline on teie panus olnud selle 3D arendamisse? No me olime ühed esimesed, kes siis suutsid välja töötada nagu mobiilse süsteemi, mis siis võimaldab platsi peal ka nagu 3D pilti vaadata. Et ennem seda on ka toodetud 3D juba peaaegu 100 aastat, aga on väga keeruline ja raskepärane tootmine olnud, et platsi peal pole olnud võimalus pilti vaadata ja tänu sellele, kui üks parameeter kas või on valesti, nagu salvestamise ajal, siis kogu materjal on praak. Et tänu sellele see asi on väga vaevaline olnud, aga tänu nüüd võimalusele juba kohe platsi peal pilti vaadata, siis on see asi palju lihtsamaks ja kättesaadavamaks muutunud nii režissööridele kui operaatoritele. Ja lisaks on, noh, kui platsi peal saab veenduda, kas siis pilt on korrektne või ole. Rääkige sellest, kogu sellest flows siis lähemalt, kuidas see teie süsteem töötab. Loeme uudiste pealkirjadest, et te tegite kaamera, aga see ei ole ainult kaamera, mis sellesse süsteemi kuulub. No kaamera on üks osa, jah, mis koos Silicon Imaging firmaga me välja töötasime, et nende poolt on kaamera pead ja mis meie välja töötasime, siis oli nagu kompaktne salvesti, mis siis mobiilselt võimaldab salvestada 3D pilti ja seda ka platsil vaadata. Lisaks sellele, noh, oleme me enda jaoks nagu selgeks teinud ka siis nii-öelda workflow, et kuidas nagu see 3D pilt siis lõpuks ka kinolinale vaatajani välja jõuaks. Mis see workflow siis tähendab? No workflow näeb seda, et just, et kogu see 3D materjal siis, mis seal kaameras tuleb, et kuidas see nagu siis jõuab nii-öelda arvuti vahendusel siis lõpuks kinoekraanile. Et kuidas see pilt nagu siis nii-öelda veel värvi korrektsioon teha ja ka nagu nii masterdada ja ka see 3D efekti nagu vajadusel parandada enne, kui ta kinolinale jõuab. Ja selle tehnoloogia töötasite välja siin Tallinnas? See kaamera nagu salvesti tehnoloogia on Tallinnas välja tõttu üle, tehnoloogia on, noh, selles mõttes, et kasutame tuntud firmade tööriistu nagu vastavalt oma vajadusele. Aga mis on nagu uudne on see just, et kui ennem on vaja olnud monteerimiseks nagu suuri nii-öelda arvutide tööjaamus, praegu siis on kõik mobiil, et me paneme oma asjad kohvrisse lennuki peale ja võime lennata nagu režissööri või operaatori juurde seda asja tegema. Et enam ei pea operaator kuskil tulema või režissöör, vaid me saame kohe minna tema juurde. Kui palju seda kraami, siis on laptopis veel see monteerimine päris ei toimu? Laptopis ei toimu, see on nagu üks suur desktop arvuti võimaluselt, mis siis võimaldab kõike teha. Hetke seisuga alates siis platsi peal selle 3D pildi vaatamises samal ajal, kus alvestatakse kuni siis kinomasteri nagu genereerimiseni. Ja teil on esimesed suure filmi kogemused ka juba olemas selle kaameraga? Jah, et eelmine aasta Werner Herzog filmis oma esimese 3D filmi Cave of Forgotten Dreams meie süsteemiga. Lisaks filmisele tegime ka kogu postproduktsiooni ja masterdamise. Kuidas ja kust Werner Herzog teid leidis? Werner Herzog leidis meid läbi kaamerat peatootja. Kuna see oli tema esimene 3D film ka ja neil olid algus probleeme, siis soovitati meid kui parimaid eksperte Euroopas selle ala peal. Meid see on siis? Digitaalne Sputnik, mind ja mu venda siis, et kahe peal on meil see firma. Ja kuidas te siis Herzogiga see koostöö välja nägi? Saite kokku? Vend lendas sinna ja öeldi, et talle, et kõik on nagu omad hästi läbi, et Prantsusmaal oli see võtta nagu kaupas, et anti klaas veini ka, et võtaks rahulikult ja siis selgus, et noh, hullupool midagi, et lihtsalt olid paar tehnilist probleemi, mis vennal on lahendada nagu poole tunniga, et nemad olid ennem seal maadenud päris pikalt sellega. Tähendab, nad olid teie tehnika, teie kaameraga siis alustanud tööd? Ei, nad olid sarnase salvestiga alustanud tööd nagu meil on, mitte meie omaga. Ja siis vajatati välja? Siis me kõigepealt tegime korda, selle võtteperiood oli mitmest tükkiks jaotatud, esimesel perioodil tegime korda ja teisel perioodil võtsime juba oma tehnika kaasa. Ja see filmi salvestus oli ju tegelikult väga rasketes oludes, et see kaamera üldse sinna võtteplatsile koopasse viia, see oli juba oma ette kunstik. Jah, sest et muud süsteemid poleks nagu sobinud, sest see koopa avavus oli nii väike ja see dikteeris ka nagu kaamera formaadi, et kuna meil oli selline mobiilne süsteem, mis täpselt sinna sisse mahtus, siis sellest oli abi. Lisaks sellele tuli see kaamera ikkagi võtta tükkideks ja panna koopas sees kokku ja kokku oli aega iga päev umbes 4 tundi filmida, sest muidu see õhk seal ei olnud nagu kvaliteet, et see oleks hakkanud tervisel mõjuma inimestele. Ja kokkuvõttes oli 2 nädalat aega filmida ja iga päev oli maksimaalselt aega 4 tundi koopas olla, milles siis umbes tunnike kuni poolest läks nagu seadmete ülesseadmiseks, mis jättis järgi 2,5–3 tundi ajal juhul filmimiseks. Nii et te ise olite ka seal koopas? Mina ei olnud, mu vend oli seal. Nii et ta pidi iga päev ronima sinna? Just. Ja siis pärast, kui võtted läbi said, leidis Werner Herzog, et võiks teie
abi kasutada kuni lõpuni. Just, et ta nägi, et me saame asjadega hakkama ja talle meeldis see, et on nagu üks inimene või firma, kelle poole pöörduda kõik asjadega, et on nagu lihtsam ja kiirem see asi valmist ja niipidi. Ja te lendasite siis või vend lendas siis? Vend lendas siis postproduktsiooni osa tegi tema nagu LA's, samal ajal tegi meie siin, et seal oligi nagu mugav, et nagu failid või originaalmaterjal oli olemas meil siin ja ka LA's ja nii-öelda siis töötlemine käis nagu metadata baasil, ehk siis nagu noh, väikeste failidega, mis siis omavad informatsiooni. Et sellal, kui tema nagu lõpetas oma tööpäeva, oli meil siin omik, ta andis ohjad üle meile ja siis meie, kui lõpetasime, oli temale omik. Et selles suhtes me suutsime 24 tundi ööpäevast tööd teha, kuna meil oli aega kaks nädalat see film nagu lõpetas enne, kui Toronto filmifestival algas. Nii et te olete tegelikult, see suur uuendus on mobiilsus ja ka selline globaalsus. Just. Ja ka meeskonna väiksus nagu. Et ennem seda pole olnud võimalik nii vähe see inimressursiga sellest asja teha. Kuidas film vastu on võetud? Film on väga hästi vastu võetud. Kas märgitakse ära ka, kellelt on see tehniline abi ja kaamera olnud? Ja Werner isegi eraldi Vanity Fair artiklis märkis meid ära. Et see on ka suust harv nähtus, et märgitakse tehnilist meeskonda. Öeldes siis mida? Öeldes, et ta leidis geniaalse lahenduse nagu Kaspar Kallase näole, kes aitas siis nagu tal selle filmi nagu valmistaja, nii nagu ta on praegu. Kas see film on nüüd nii-öelda jala ukse vahele saamine 3D tööstusesse? Ma arvan, ma loodan küll. Uusi pakkumisi on tulnud juba midagi? Ja uusi pakkumisi on ja käivad läbirääkimised, aga noh, hetkel veel ei ole midagi kindlat, et siin nagu Eestis ka on paar projekti nagu läbirääkimist faasis, aga kõik need asjad võtavad aega natuke. Kuhu te rohkem vaatate, kas Euroopa poole või Hollywoodi poole kohe? Suure filmitööstuse poole? No lihtsam on hetkel Euroopas teha, kuna see on nagu lähemal ja Hollywoodis kehtivad natukene teised reeglid kui meil siin. Et selle võrra neil on nagu raskem võibolla selle uue mõttestiiliga harjuda, et üks inimene saab ära teha kogu meeskonna töö. Hollywoodi reeglid, siis ametühingud ja sellised piirangud või mis? No ametühingud ja ka mõttemaailma. Nagu mis oleks? Mis no, et neil ei nagu hästi võibolla raskene harjuda sellega, et mis ennem võttis nagu suur firma, mida pidi tegema, nüüd suudab teha väike meeskond hästi ära. Et selles mõttes nad ei mõista võibolla, noh, ma eeldan, et noh, see nii-öelda suhtumine või siis harjumus on olnud teistmoodi ja inimesed oma harjumusi väga lihtsalt ei muuda. No see 3D kaamera ei olnud esimene kaamera, mille te ehitasite. Ja enne seda me ehitasime ka silikoni isegi nagu ühele peale, ehk siis 2D kaamerale ka nagu ilmastiku kindla salvesti, kus pole nagu ühtegi liikuvat osa sees. Et filmida, siin tegime 2008 aasta kroonika filmi nagu erinevates ilmastiku oludes. Ja siis tegite selle suure filmi Argentiinas? Argentiinas see suvi jah, peale Herzogi filmi filmimist käis vend Argentiinas võtteplatsiga, mis oli Mehiko ja Argentiina ja Poola koostöö. Ja peale seda sel filmil ka nagu, kui selgusta Berliini filmifestivali on valitud, siis peale seda oli meil ka aega, nädal aega teha nagu see lõplik postproduktsioone nagu festivali jõudis. Nii et vend jõudis koos nagu kinomästeriga festivalile kaks päeva ennem seda, kui ta pidi linastuma selle täpselt jällegi. Kas siin Tallinnas on olemas ka mingisugune ruum või stuudio, kus saab näha, kuidas need asjad töötavad või? Hetkeseisuga ei ole, et me toome oma tehnika ainult siia projekti põhiselt. Kui siin on nagu midagi teha, siis me toome selle siia, kui keegi tellib meid. Praegu on Varsavis? Praegu on Varsavis. Nii et seda kaamerat nagu otseselt näha ei saa. Aga kuidas te üldse tulite selle kaamera ehituse ja selle filmi nii-öelda postproduktsiooni juurde? Kust need mõtted tulid ja kuidas te sattusite selle asja juurde? Me oleme, vend on tegelenud sellega viimased 8 aastat vaikselt. Ja see juhtus nagu niimoodi, et 2006 aastal vist hakkas Kadri Kõusar oma esimest mängufilmi tegema Poola operaatori koos ja neil ei olnud kaamerat. Ja vend oli just käinud kas IBC-l või NAB-l Las Vegas ja see oli näinud seal nurgas nagu üks väikest firmat nagu Silicon Imaging, kelle oli väljas üks väike kaamera. Ja me otsustasime, et proovime selle kaameraga filmida selle filmi, mis oli ka ühtlasi esimesi filme maailmas, mis siis salvestati digitaalses RAW-formaadis üles. Et noh, kahjuks selle filmiga, noh, see oli ka esimene film, mis Cannes'i valiti Eesti poolt, aga siin muud asjad on seda filmi levikut nagu piiranud. Ja peale seda me oleme väga tihede koostööd teinud nagu selle kaamera tootjaga, nagu selle kaamera peatootjaga siis ja noh, me ei ole nagu olnud rahul selle salvesti valikuga, mis on olnud võimalik siiamaani selle kaamera kasutada. Et me siis sellest lähtuvalt otsustasime ise salvesti välja töötada ja noh,
see 3D asi tuli nagu ise enesest peaaegu, sest et noh, kui salvesti on tegelikult eri otstarbeline arvuti ja siis lihtsalt see tundus nagu loomulik areng edasi, et paneme teise kaamera pea juurde ja vaatame, mis saab. Ja Silicon imisin kirjutuks tarkvara nagu osaliselt selle jaoks ja nüüd on nagu siis võimalik mobiilselt 3D salvestada selle süsteemiga. Ja kaks kaamera pead? Kaks kaamera pead. Mis salvestavad? Jah. Kuidas see optiliselt väljanakus, üks on ühe silma ajaks, teine teise silma ajaks? Just nimelt, et kinos ka, no, mis need prillid teevad, on lahutavad need pildid lahti tagasi kaheks eraldi pildiks sinu silmade jaoks ja see siis loob sulle illusiooni nagu sellisest nagu ruumilisest reaalsusest. Aga see kahe kaamera pea, see asi kõik oli, see tehnoloogia oli olemas, te lihtsalt panite arvuti külge või? No salvesti külge, jah, see mõttes see tehnoloogia nagu kaamera pea on välja töötatud ikkagi Silicon Imagingi poolt. Meie poolt on see salvesti ja see nagu selle nii-öelda siis mahufaktori optimeerimine rohkem, et ta võimalikult kompakseks ja mobiilseks teha. Ja seda ma öelda ei saa, et Eestis leiutati 3D kaamera. Ei, 3D kaamera leiutati, ma arvan, juba umbes odast tagasi või isegi rohkem. Et jah, see kõlab küll hästi, aga samas me ei saa seda au endale võtta. No mis au te võtaksite, kui te ise kirjeldaksite? Mis siis see suur saavutus on? Ei, no, saavutus on see just, et 3D nagu tuua kätte laiemale publikule ja et 3D nagu materjali tootes oleks režissööri operaatoril rohkem vabadus tegeleda loomingulise poolega kui tehnilise poolega võtteplatsi, sest juba nagu visuaalselt on näha seda pilti, et nad saavad näha kohe. No, see on sama nagu tulemus, mis tõi nagu digitaalne kaamera nii-öelda võrreldes fotokaameraga, mis revolutsiooni just, et palju laiemal publikule sai see kätte saadavaks ja kohe oli ka näha, mis see tulemus on. Mis teie firma plaanid on tulevikuks? Kas jätkate kaamerate kallal tööd või on juba tellimusi nii palju filmide tegemiseks või mis? No, me oleme nagu poisik, kellele meeldivad mänguasjad, et me jätkame tööd kõvasti nagu filmitööstuse tarvis asjade välja töötamise koha pealt, siis me näeme, et seal on väga on ruumi veel asjade optimeerimiseks ja paremaks tegemiseks. Ja samas ka hoiaks samal ajal ka no, üritaks teha selliseid häid filme ka, et võtta osa. Kuhu filmitööstus tervikuna liigub? Alar Kivilo ütles meile, et tema arvab, et see tehnoloogia revolutsioon või tehnika revolutsioon filmitööstuses on alles lapse kingades, et suured asjad on veel ees. Kuhu see filmitööstus läheb? No 3D-s on ka meie arust nagu suured asjad ees just sellepärast, et praegu seisuga ikkagi nagu jäljendatakse 3D-s 2D filme. Et alati kui tuleb uus tehnoloogia peale, suure tehnoloogia jälendatakse nagu vana tehnoloogia, et ta läheb aega ennem kui inimestel on küll kogemust ja teadmisi, et hakkad seda uut tehnoloogiat kasutama sellena, mis tema võimetes on nii-öelda ja mis tega võimalik teha on. Mida siis on võimalik teha 3D-ga? Ei, no, tega on võimalik luua ju sellest reaalsust nii-öelda, mis on nagu palju lähem kui siis tavaline kinopilt, et sellepärast inimene lähebki kinno, et ta saaks minna kuskile virtuaalsusse nii-öelda ära nagu teise reaalsusse, et see nagu toob seda palju lähemale vaatajale kui siiamaani on tavapilt olnud. No seda reaalsust nüüd püütakse tuua, mõtleme nüüd avatarile näiteks, mille jaoks kahitati uus kaamera. Mm-hmm. Seal on see reaalsus, noh, juba päris huvitavalt lähedale toodud, aga samuti väidab režissöör, et see on kõik alles algus. Et ehitataksegi uusi kaameraid, et ikka seda pidevalt parandada. Näed, teha asja mugavamaks ja just, et see tehnoloogia vähem segaks tööd ja rohkem teeks seda asja nagu läbipaistamaks režissööri ja operaatori jaoks või siis nagu lihtsamaks. Et nad just ei peaks nagu nii palju mõtlema tehnika limitatsioonidele, vaid saavad just fokuseerida siis loomingulise tööpeal. Siiamaa on ikkagi on nagu platsi peal ka väga palju just seda, et tehnik, noh, siin ongi see lõputu nagu võitlustehniku ja operaatori ja režissööri vahel, et tehnik taab piire seada ja režissööri ja operaator on need piire nagu edasi lükata või nagu üle piiri minna. Teie kaamera annab võimaluse siis režissööril ja operaatoril esimest viiulit mängida. Just, et nad saavad seda piiri kaugemal lükata palju ja lihtsamalt ilma vahele segamatu palju rohkem. Palju filmi üldse teie kaameraga tehtud on? Ma ei oskagi peast öelda, et koduleheküljel on meil kirjas. Mm-hmm, mm-hmm. Ikka päris palju? Ikka on, jah, sest eelmine aasta oli väga viljakas meil nii-öelda, et sai nagu päris palju tehtud asju. Nii et selles mõttes, et sellised perioode, et te ootate, tellimuse nagu ei ole? Ei, no see ei ole, sest me nagu valmistame ette järgmiste asjade jaoks ja kui hingamisruumi on siis just nagu optimeerimist, et arvutustehnika kogusega areneb ja me saame teha asju aina väiksemaks ja kiiremaks ja energiasäästlikumaks. Ja firma ongi siis kaks meest? Kahe mehe oma on firma, aga meil töötab veel firmas inimesi.
siin Eestis ja siis ka rahvusvaheliselt? Hetkel on paar inimest Eestis ja nüüd rahvusvaheliselt ka vaikselt hakkame laienema. Nagu siis Ameerika poole või Euroopas? Hetkel oleme Varssavis laienenud, sest see on nagu võrreldes Eestiga on ikkagi suur filmiriik, et seal tehakse ikkagi 40 filmi aastas, et seal nagu on seda potentsiaali rohkem.